Iawn, so dyn ni, fel oedd Hannah'n deud, dyn ni wedi cyrraedd diwedd y hanes a'r gyfres sy'n deud hanes Jona. A dwi'n wedi bod yn gyfres hir iawn, ond dyn ni wedi dysgu nifer o bethau yn dydyn. Dyn ni wedi bod yn dysgu fuddod, dyn ni wedi bod yn dysgu am anifuddod, dyn ni wedi bod yn dysgu am trigaredd Duw, tuag ato ni, dyn ni wedi bod yn dysgu am barn Duw, cyfiawnder a chymod o dan llaw Duw. A un peth sydd wedi bod yn bwysig iawn i ni gofio trwy'r gyfres ydy rhywbeth fel ni gofio trwy'r amser mewn gwirionedd yw patrwm y Beibl o fod yn gwbl onest yna sut rai ydy pobl Dduw. Does na ddim PR yma, does na ddim glosio drosodd pethau yma, mae'n onest iawn. Mae'n deud pethau yn union fel y gymai nhw. A mae stori Jona yn sicr yn cadarnhau hynny, yn dydy. Chymod, dydy Jona ddim yn dod allan ohono fe yn arbennig o dda. Da ni wedi darllen amdano fe yn clywed llais Duw, yn glir iawn ar y dechrau, sy'n gret. Clywed llais Duw yn glir, ond wedyn yn dewis mynd ffordd arall. Da ni wedi clywed amdano fe wedyn a'n rhedeg i ffwrdd a'r pysgodyn ac yn y blaen ac yn y blaen. A wedyn yn sylweddoli, mae fai oedd hyn i gyd, a'n deud wrth y pysgotwyr am ei luchio fe i'r dŵr, a wedyn yn galw ar Dduw, a mae'r pysgodyn yn dod, a mae Duw yn rhoi cyfle arall iddo fe. A mae'n mynd ac mae'n pregethu ac fel welson ni wythnos dwytha gyda'r hys, mae'n cyhoeddi neges Duw, a mae'r bobl yn ymateb. Mae pobl Ninive yn ymateb. Nawr, os dyn ni'n onest, rhan fwyaf amser pan dyn ni'n darllen llyfr hanes Jona, dyn ni'n stopio yn fanna. Dyn ni'n stopio fanna achos mae'n rhyw uchafbwynt neis, mae wedi pregethu, mae'r bobl wedi defarhau, full stop. Ond fel edrych i, mae'r Beibl yn onest. A dydy e ddim yn full stop, achos dyn ni'n cael pennod 4. Dewch i ni ddarllen yr hyn sydd yn pennod 4. Doedd Jona ddim yn hapus. Roedd e wedi gwylltio'n lan. Dyma fe'n gweddio. O, arglwydd, please, na. Ro'n i'n gwybod mai dyma fyddai'n digwydd. Dyna fe ddylies i pan oeddwn i adre yn fy ngwlad fy hun, a dyna pam nes i geisio dianc i Tarsish. Rwy ti'n Dduw mor garedig a thrigarog, mor amyneddgar, anhygoel o hael a ddim yn hoffi cosbi. Lladd fi. Mae'n well gen i farw na byw i weld hyn. Dyma'r arglwydd yn gofyn iddo. Ydy'n iawn i ti wylltio fel yma? Dyma Jona'n mynd allan o'r ddinas i gyfeiriad y dwyrain ac eistedd i lawr. Gwnaeth loches iddo'i hun, ac eistedd yn ei gysgod yn disgwyl i weld be fyddai'n digwydd i Ninive, a dyma'r arglwydd Dduw yn gwneud i blanhigyn bach dyfu uwch ben Jona, roedd ei gysgodi drosto i'w gadw rhag bod yn anghyfforddus. Roedd Jona wrth ei fodd gyda'r planhigyn, ond yn gynnar iawn y bore wedyn, dyma Duw yn anfon pryfyn i ymosod ar y planhigyn. A dyma fe'n gwywo. Yna yn ystod y dydd, dyma Duw yn anfon gwynt poeth o'r dwyrain. Roedd yr hael mor danbaid nes bod Jona bron llewygu. Roedd e eisiau marw. A dyma fe'n gweiddi, byddai'n well gen i farw na byw. Ond dyma'r arglwydd yn gofyn iddo. Ydy e'n iawn i ti fod wedi gwylltio fel yma o achos planhigyn bach? Ac meddai Jona, ydy, mae yn iawn. Dwi'n wyllt. Dyn ni'n deud bod dylen ni fod yn onest y flaen Duw, mae'n onest yn dydy. Ydy, meddai Jona, mae yn iawn. Dwi'n wyllt. A dyma'r arglwydd yn dweud wrtho. Rwy ti wedi cynhyrfu am blanhigyn bach, nes ti ddim gofalu amdano, na gwneud dim iddo dyfu. Roedd wedi tyfu dros nos a gwywo'r diwrnod wedyn. Ydy hi ddim yn iawn i mi fod â chynsyrn am y ddinas fawr yma Ninive. Mae yna dros 120 o filoedd o bobl ddiniwed yn byw yno, a lot fawr o anifeiliaid hefyd.
Oedd hwnna ddim yn rhyw uchelgais, rhyw crescendo braf ar ddiwedd y llyfr nag oedd. Chi'n gwybod? Ddim cweit be fysyn ni wedi dymuno cael. Ond mae rhaid i fi ddeud, mae'n cynnwys un o fy hoff lines i yn y Beibl. O'n i'n gwybod fydde hynny'n digwydd. O'n i'n gwybod fydde hynny'n digwydd. Neu, i fi gael rhoi llun i fyny ar y sgrin, un o hoff hoodies ni adre ydy'r hoodie nath yr hogiau roi i Lowri. Idis i do. Ddwedes i mae hyn fydde'n digwydd. Idis i do. Does na ddim esiampl i ni gael yn ysbrydoli ganddo fe fan hyn, nag oes? Does na ddim rhyw ffigwr arwrol sy'n gwynebu ar gyfwng ac yn goresgyn pob dim. Be sgynnon ni fan hyn di rywun di pwdi. Be sgynnon ni fan hyn ydy rywun yn rwystredig wedi pwdi. Portread gonest, poenus o onest o Jona. Ond o'r stori yma, da ni gweld rai pethau pwysig iawn, a dyma'r pwyntiau fyddai'n mynd ar ei hôl nhw bore yma. Yn gyntaf, prif gymeriad yr hanes yma i gyd ydy nid Jona, ond Duw. Yn ail, dydy cymeriad Jona ddim yn unigryw. Yn drydydd, mae Jona yn ail ymweld a'i bechod gyntaf. Ac yn bedwerydd, yng nghanol gwrthryfel Jona, mae yna fendith yn dod. Yng nghanol ei wrthryfel e. Felly, dewch i ni fynd trwy'r ein fesul 1. Y pwynt cyntaf. Prif gymeriad yr hanes yma ydy Duw. Nawr, dwi'n gwybod enw Jona sydd ar y llyfr. Llyfr Jona ydy e. A mae'n naturiol felly bod ni'n canolbwyntio arno fe. Ond os dyn ni'n onest, mae hynny'n gallu bod chydig bach yn depressing, dydy. Achos be dyn ni'n gweld yn achos Jona ydy bywyd bob dydd, ynddo fe? Fyny a lawr. Falle ddim mor dramatic yn achos ni ag sydd yn wir am Jona. Ond y gwir yw bod Jona fel ni yn rhyw gymysgedd ryfedd o fethiant a ffyddlondeb. Ac os dyn ni'n edrych ar yn bywyd, ni fel na ydyn ni'n aml, rhyw gymysgedd o fethu a bod yn ffyddlon. Dyna ydyn ni, dyna di yn profiad ni. Ac mi ddown ni yn ôl at hynny o ran yn profiad ni mewn munud. Nid Jona yw prif gymeriad y stori. Prif gymeriad y stori ydy Duw. Duw sydd wrth raidd pob dim arwyddocaol yn y stori. Duw sydd wrth raidd popeth. Duw sy'n galw Jona. Duw sy'n anfon y storm. Duw sy'n trefnu bod y pysgodyn ar gael. Duw sy'n rhoi cyfle arall i Jona. Ac yn ei alw am yr ail dro. A Duw sy'n ymateb i edifeirwch y bobl pan mae'r bobl Nineve yn edifarhau. Nawr, mewn lot o lyfrau'r Beibl, dyn ni yn darllen am y cymeriadau yma. Dyn ni'n meddwl, sy'n licio sy'n ni'n gallu efelychu fe. Ond mae rhaid ni ddarllen y Beibl yn ofalus a gweld a dilyn cymeriad Duw dyn ni fod i wneud. Dyna be dyn ni'n anelu ato fe, ddim cymeriad y bobl ddynol yma. A mae yna rhywbeth hefyd reit sylfaenol yn dod i ni o'r pwynt yma o'r bennod yma yn llyfr Jona. Mae'n rhywbeth sylfaenol iawn i ni ddysgu amdano ni'n hunain. Ac am y ffordd dyn ni'n edrych ar fywyd. Yn reddfol ac yn naturiol, dyn ni'n edrych, dyn ni'n dieddol o weld yn hunain yng nghanol stori yn bywydau, yndydyn. Ac weithiau, mae hwnna'n hollol naturiol, ond weithiau mae hwnna'n medru llithro i ddisgwyl bod y byd a bywydau pawb o'n cwmpas ni'n ffitio fewn efo ni. Ac yn troi o'n cwmpas ni. A mae hynny medru amlygu hynny mewn gwahanol ffyrdd. Weithiau mewn ffyrdd reit ddoniol, chi'n gwybod, mae yna rhywbeth yn digwydd. Cymrwch ti ni er enghraifft, mae yna rhywbeth yn digwydd a rhyw bwnc yn codi neu rhyw brofiad mae rhywun wedi cael a mae Mr Ceg mawr fan hyn efo rhywbeth i ddeud amdano fe. Chi'n gwybod? Ac fel arfer, mae'n rhywbeth sy'n effeithio fi. Ond wedyn ni un o fentithion cael graig a meibion Poles ydy, maen nhw'n deud pethau fatha, get over yourself, Dad, it's not all about you. Wel, chi'n gwybod be? Mewn ffordd llawer chydig bach mwy difrifol,
dyna be mae stori Jona'n dysgu ni. It's not all about Jona, mae ynglyn a Duw. Duw ydy prif gymeriad y llyfr. Duw ydy prif gymeriad hanesion y Beibl. Duw ydy prif gymeriad hanes. Chi'n gwybod, mae yna rymoedd yn y byd yma yn does. Dyn ni'n ei gweld nhw, dyn ni'n cael yn bombard. Da'n troi'r newyddion off weithiau dyddi yma. Mae o'r depressing yn dydi. Dyn ni'n meddwl amdani nhw, dyn ni'n meddwl am Putin, dyn ni'n meddwl am Trump, dyn ni'n meddwl am pwy bynnag dyn ni eisiau meddwl. A dyn ni'n meddwl, beth bynnag dyn ni'n feddwl ohonyn nhw, a dyn ni gyd efo barn, dyn ni gyd efo, beth bynnag dyn ni'n feddwl ohonyn nhw, ar hyn o bryd, maen nhw'n bwysig. Ar hyn o bryd, maen nhw'n ddylanwadol ac yn ardd y cael. Ond ydych chi'n gwybod be? Mewn chydig o flynyddoedd, fyddan nhw'n footnote, neu'n llinell, neu falle yn bennod mewn llyfr sy'n edrych nôl ar hanes. Fyddan nhw wedi mynd. Achos dyna sydd wedi digwydd i bob awdurdod. Os dyn ni'n meddwl bod y bobl yma yn fawr ac yn rymus, meddyliwch am y Rufeiniaid. Meddyliwch am yr Assyriaid. Meddyliwch am y Natsiaid. Y bobl yma oedden nhw'n mynd i newid y byd. Maen nhw wedi mynd. Pob un ohonyn nhw. Dros ddim un ohonyn nhw. Mae llyfr Jona yn cyfeirio'n sylw ni'n uwch. Mae'n dweud, edrychwch heibio'r grymoedd yma, achos mynd a dod ma nhw. A mae'n cyfeirio ni at Dduw. Pwy yw'r un sy'n sefyll tra mae'r bobl yma yn mynd a dod? Pwy yw'r un sy'n gyson y mae angen cymryd sylw dda fe? Duw, tad ein arglwydd Iesu Grist, ac mae'n thema cyson trwy'r Beibl, achos dyn ni angen dysgu hynny. Y ffaith nad oes neb i'w gymharu gydag e. Os dyn ni'n troi at lyfr y proffwyd Eseia, dyn ni'n gweld y geiriau hyn, pwy sydd wedi dal y moroedd yng nghleder ei law a mesur yr awyr rhwng ei fysedd? Pwy sydd wedi gosod ffiniau i ysbryd yr arglwydd neu roi arweiniad iddo fel ei gynghorydd personol? Dydy'r cenhedloedd ond diferyn mewn bwced. Dim mwy na llwch a'r glorian. Mae'r Beibl yn dangos. Fe di pen draw pob dim. Fe di'r mwyaf. Fe di'r dechrau a'r diwedd. Falle mae enw Jona sydd ar y llyfr, a mae'n gymeriad pwysig a dyn ni'n medru dysgu pethau o be dyn ni'n darllen amdano fe. Ond stori Duw ydy llyfr Jona. Stori be mae Duw yn gwneud. A'r rhan o gyffro i ddilyn ydy gweld lle dyn ni'n ffitio mewn efo stori Duw. Be di stori Duw yn ein bywydau ni. Ond mae Jona'n ffigwr pwysig. Mae'n ffigwr arwyddocaol. Ond dydy Jona ddim yn unigryw. Dyn ni wedi cyfeirio at hyn yn barod. Mae nid Jona yw prif ffocws y stori, mae yna rhywbeth yn tynnu ni eto fe, yn does? Dwi'n gwybod faint o'noch chi sydd yn fans ffilm neu cyfresu teledu ac yn y blaen. Ond yn aml iawn, dyn ni'n cael yn denu achos bod yna ryw wendid mewn cymeriad. Yr flawed heroes yma, ynddo fe? A dyn ni'n uniaethu efo nhw, dydyn? Mae rhywbeth cyfarwydd iawn i ni. Dyna sut un oedd Jona. Dyna sut rai ydyn ni. Dyn ni wedi bod yn trafod hyn dros yr wythnosau yn grŵp cymuned ni. A sawl tro mae pobl wedi dweud, se ni probably wedi gwneud fatha Jona. Se ni probably wedi heglu hi am Tarshish yn hytrach na mynd i Ninefe at y bobl afiach yma o Jona yn cael ei alw atyn nhw. A mae'r darlun yna, dwi ddim yn unigryw am Jona, chi'n gweld? Mae weld mewn llefydd eraill yn y Beibl. Dych chi'n meddwl am y brawd hynna yn amig y mab y fradlon. Chi'n cofio'r brawd hynna? O, dyma'r mab hynaf yn digio ac yn gwrthod mynd i fewn. Dyn ni'n cofio'r hanes, y mab ienga wedi rhedeg i ffwrdd. Wedi gwneud y pethau drwg, mae wedi gwneud y drygau yma i gyd. A wedyn yn edifarhau pan mae'n dod i'r gwylod, yn dydi? A mae'n mynd adre at ei dad. A'i dad yn ei dderbyn mor hael. Ac a'r parti, a'r llo ac yn y blaen, a'r brawd mawr tu allan yn pwdi. Meddai wrth ei dad,
Edrych, dwi wedi slafio ar hyd y blynyddoedd yma, heb erioed wrthod gwneud unrhyw beth I ti, ches I erioed fynd gafr gen ti gael parti gyda fy ffrindiau, ond dyma hwn, dyma hwn yn dod adre. Y mab yma sy'n gen ti, yr un sydd wedi gwastraffu dy arian di gyd ar byteiniaid, mae'n rhaid I ti ladd y llo sydd wedi I besgu I hwn. Y problem y brawd mawr, a problem Jona yw, y Mary Hesgyn, oedden nhw'n credu bod cael ei derbyn gan Dduw yn rhywbeth i'w wneud a be oedden nhw'n heiddi. Dyna'r broblem sylfaenol. Yn sylfaenol, doedd Jona ddim yn credu bod pobl Ninefe yn heiddi trigaredd Duw. A cyn I ni fod yn rhy hallt yna fe, mi oedden nhw'n bobl horrible. Oedden nhw wedi gwneud pethau erchill. Oedden nhw'n ormeswyr, oedden nhw'n gas, oedden nhw'n greulon. A mae Jona'n tynnu llun un mesur drosyn nhw, ac mae'n dweud, chmo be, dy'r ein yn heiddi trigaredd Duw. Oedd Jona di anghofio rhywbeth chi'n gweld yn doedd? Oedd e di anghofio y trigaredd oedd Duw newydd angos iddo fe. O fewn dyddiau, oedd e di anghofio bod Duw wedi dangos trigaredd iddo fe yn ei achub e o'r dŵr ac yn rhoi cyfle arall iddo fe. Mae wedi anghofio pa mor barod I drigyrhau mae Duw wedi bod gyda fe. A mae hwnna'n arwen ni at gwestiwn I ni'n hunain yn dydi. Os peryg I ni anghofio, os peryg I ni anghofio fod pob dim sydd o werth yn dibynnu, nid ar sy'r bobl ydy ni, ond ar sut Dduw ydy e. A bod pob dim yn dibynnu yn llwyr ar ei gariad a'i ras e. Dyn ni'n gwybod hwn yn pennau, chi'n gweld? Mae rhai o'n ni sydd wedi bod yn capel digon hir. Dyn ni'n gwybod yr adnodau. Dyn ni'n gwybod Effesiau 2:8-10. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth I chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim I heiddi'r peth. Anrheg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill. Felly does dim lle I unrhyw un frolio. Duw sydd wedi gwneud beth ydyn ni. Dyn ni'n gwybod hynny yn pennau. Ond dyn ni angen credu fe yn ein calonnau. Dyn ni angen cael yn atgoffa fel mae Paul yn neud at yr Ifeiniaid. Mae Duw yn dangos trigaredd at bwy bynnag mae e'n ddewis. Ddim mater I ni, die. Mater I fe, die. A mae rhaid ni gofio hynny. A mi ddyle hynny liwio y ffordd dyn ni'n edrych ar bobl eraill. A'r ffordd dyn ni'n I trin nhw. A mi roedd hwnna yn wendid gan Jona. Achos wrth fethu yn hynny o beth, mae Jona yn ail ymweld a'i bechod cyntaf. Wrth gwrs, mae Jona wedi gweiddi ar Dduw yn dydi. Mae Duw wedi achub e o'r môr ac yn y blaen. Ac mae wedi fyddhau yn y diwedd I alwad Duw. A mae wedi mynd a wedi gwneud be oedd Duw wedi deitha fe wneud. Ond mi oedd y rhagfarn dal yn ei galon, chi'n gweld. Oedd y rhagfarn yn ei galon e. A mae'n dod i'r wyneb yna pan mae Duw yn gweld edifeirwch pobl ac mae'n gweld bod edifeirwch yn un go iawn, yn un dilys ac mae'n atal I law. A di pobl Ninefe ddim yn cael ei dinistrio. Mae'r ddinas yn cael ei hachub. Fel mae'n digwydd, mae llyfrau hanes yn darllen tua 200 mlynedd wedyn, mae'r ddinas yn dymchwel wedyn ni, ond fe nath Duw ymateb I edifeirwch y bobl ar y pryd fel y soniodd Rhys yr wythnos diwetha, ac mae Jona'n gwylltio. O arglwydd, please na. A chi'n clywed ei galon yn dydych chi? O arglwydd, please na. Ron ni'n gwybod mae hyn fydde'n digwydd. Dyna feddyliais I pan oeddwn I adren fy ngwlad fy hun, a dyna pam wnes I geisio dianc I Tarsis. Chi'n gweld, mae'n neud yr un camgymeriad ddwywaith yn dydi. Nath e'r camgymeriad yna tro cynta, a nawr mae'n deud, o'n i'n iawn yn neud y camgymeriad yna. Mae Jona wedi edifarhau unwaith pan oedd e'n mol y pysgodyn, ac mae'n I fyddhau. Ond mae pobl Ninefe yn ymateb. A nawr mae Jona yn methu eto
A mae'n deud, fel yn gweud, un o'n hoff dywediadau ni gyd, chi'n gwybod, o'n i gwybod mae dyna fyddai'n digwydd. Pam bod e'n gwylltio? Pam bod e'n rwystredig? Mae'n brydychu rhywbeth am Jona. Mae'n dangos beth sydd yn ei galon a beth sydd yn ei feddwl. Mae'n dangos, fel dwi wedi deud yn barod, bod e ddim yn deall gras a thrigaredd Duw yn iawn. Mae'n dangos y diffyg cariad sydd ganddo fe. Mae'n dangos y casineb, i fod yn onest, oedd ganddo fe. Tuag at y bobl yna. Y bobl yma yn unne fe. A mae'n dangos rhywbeth arall hefyd, chi'n gweld. Mae'n dangos bod Jona yn meddwl fod e'n gwybod yn well na Duw. Mae Jona yn meddwl ei fod yn gwybod yn well na Duw. A mae hwnna'n edrych yn wirion, achos mae'n newid dreulio dyddiau yn cerdded i gwmpas nynne fe, yn pregethu bod Duw am ddifetha'r ddinas. Ac wrth gwrs, mae wedi pregethu bod Duw am ddifetha'r ddinas, a wedyn mae'n tu allan o'r ddinas, achos mae eisiau eistedd yna nawr, a mae eisiau gweld e'n digwydd. Mae wedi deud, mae Duw mynd i'ch difetha chi. A dwi'n mynd tu allan i'r ddinas i weld e'n digwydd, a dydy e ddim. Tase fe wedi digwydd, bydde wedi plesio Jona yn arw. Ond mae Duw, i bob golwg, yn newid i feddwl. Ac oedd hynny'n golygu bod rhywbeth oedd Jona wedi proffwydo ddim yn dod yn wir. A falle bod e'n teimlo bod e'n edrych yn bach yn wirion. Mae wedi deud bod y dinas yn mynd i gael ei ddinistrio, ond dydy e ddim. Be di neges hyn i ni? Mae'r hanes yma'n dangos, hanes am Jona, dyn ni'n debyg iawn iddo fe yn dydyn yn aml, mae'n dangos unwaith eto gymaint mae Duw yn nabod ni. A mae'n cyfleu'r gwirionedd yma bod ni gyd efo yn mannau gwan. A rhai pechodau mae'n debyg, dyn ni'n mynd yn ôl atyn nhw. Rhai mannau gwan, rhai pethau dyn ni'n methu torri'r cylch arnyn nhw. A weithiau mae'n cymryd blynyddoedd. Blynyddoedd o waith Duw, o ddysgu a phrofi gras Duw yn ein bywydau i ddelio â rhai pethau yn ein bywydau. A mae hynny'n gysur, ond dwi ddim yn reswm i ni fod yn ddi-hyd neu'n blasé pan dyn ni'n methu. Dyn ni'n gwybod, mae'n llyfr yn mynd ni yn llawn o ymynau gan William Williams Pantycelyn. A un o fy hoff linellau allan o ymynau William Pantycelyn ydy'r linell yma. Dwed i mi a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai. Chi'n gweld oedd Williams Pantycelyn yn disgyn. Oedd e'n methu, a oedd e'n arglwydd, wyt ti dal yn gallu maddau i fi? Ac wrth gwrs mae e. Oherwydd dyn ni'n profi'r cariad yna. A mae'n brifo pan dyn ni'n disgyn, achos dyn ni ddim eisiau ei siomi e, achos mae wedi'n caru ni gymaint. Dyn ni ddim ddim yn brifo achos bod e'n codi ofn yno ni, ond mae'n brifo achos bod ni ddim eisiau ei siomi e. Ond weithiau, dyn ni jyst angen cymryd step yn ôl ac meddwl am waith Duw yn bywydau ni dros amser. A'r hyn mae wedi cyflawni gyda ni, rhag i ni gael yn digaloni gan lithriadau a bagliadau ar hyd y ffordd. A mae cymdeithas, a mae'r rhannu gyda chi Gristnogion ynglyn â hynny, a gweddio amdano fe yn rhan o ddelio efo hynny. Ond mae Jona, fel dyn ni weithiau, wedi dychwelyd at ei bechod cyntaf. Ond nawr y pwynt ola, a pwynt positif cynta'r bregaeth, dyn ni wedi cyrraedd pwynt positif, byddwch chi'n falch i wybod. Yng nghanol gwrthryfel Jona, mae'n ofendith. Meddyliwch y pethau dwi wedi deud am Jona nawr, sydd ddim wedi bod yn positif. Y ffordd dyn ni wedi disgrifio fe. Yr hyn mae wedi gwneud, y profiadau mae wedi bod trwyddo fe. Yng nghanol hwnna i gyd, mae yna fendith. Yn gyntaf, mae Duw yn bendithio trwy atal i law. Mae'n dal i law yn ôl. Oedd Rhys yn cyfeirio ni wythnos diwetha at ddiwedd pennod 3 adnod 10. Pan welodd Duw ei bod nhw wedi stopio gwneud y pethau drwg roedden nhw'n arfer i gwneud, nath e ddim eu cosbi nhw fel roedd wedi bygwth gwneud cyn hynny. Mae yna filoedd o fywydau'n cael eu hachub.
Mae Duw yn dangos ei ras. Mae miloedd yn cael profi'r gras a'r cariad yna. A pwy ydy'r un nath Duw ddefnyddio i wneud hyn? Jona. Efo'i holl wendidau, efo'i holl ffeileddau. Jona, y cymysgedd yna o fethiant a ffyddlondeb. Ac mae hynny'n gysur. Mae'n un o'r pethau dyn ni'n gwybod yn pennau. Ond maen nhw'n dod yn fwy real i ni pan dyn ni'n darllen nhw neu pan dyn ni'n profi'r peth. Dyn ni'n gwybod bod Duw yn ei ddoethineb a'i ras yn gweithio trwy pobl gwan. Trwy pobl gwan a ffeiledig. Mae Paul yn deud yn y llythyr at y Corinthiaid, pobl gyffredin oeddech chi. Ond chi ddewisodd Duw, a grandewch ar y geiriau mynar, disgrifio ni mae e. Y rhai twp i godi cywilydd ar y rhai hynny sy'n meddwl i bod nhw'n glyfar. Dewisodd Duw bobl gyffredin yng ngolwg y byd i godi cywilydd ar y pwysigion hynny sy'n dal grym. Dewisodd Duw y bobl sydd yn neb, y bobl hynny mae'r byd yn edrych ei lawr arnyn nhw i roi taw ar y rhai sy'n meddwl ei bod nhw'n rhywun. Ac mae Jona yn dangos hynny i ni, i hanes e. Gweithau ffolineb e, gweithau ffoi e, gweithau fethiant e, mae Duw yn medru ei ddefnyddio fe. A mae Duw yn gallu'n defnyddio ni hefyd, gweithau yn ffolineb, yn ffoi a'n methiant. A'r ail fendith ydy, yn hwn i gyd, trwy eiriau Jona, ddim dyma oedd ei gynllun ond trwy ei eiriau fe, dyn ni'n dysgu gwirionedd rhyfeddol am Dduw. Mae Jona'n gwylltio'n dydy. Mae'n gwylltio'n lan. Mae'n mynd allan o'r ddinas, mae'n pwdi, mae'n iste yna, mae'n dal i obeithio bod y ddinas yn mynd i gael ei chwalu. A wedyn mae Duw yn gadael i blanhigyn dyfu drosto fe, fel bod e ddim yn cael sunstroke. A mae Jona'n licio'r blanhigyn, mae wrth i fodd. A wedyn mae Duw yn anfon pri. A mae'r pri yn bita y planhigyn. A mae'r cysgod yn diflannu, a mae'r gwynt yn dod ac mae'n mynd yn boeth. A mae Jona yn gwylltio. He's not having a good day, nag ydi. Chi'n gwybod? Nefi, blo. He's not having a good day. Ond mae Duw yn gwneud hyn i gyd i ddysgu gwers iddo fe. Dyma'r arglwydd yn dweud wrtho. Rwy ti wedi cynhyrfu am blanhigyn bach, nes ti ddim gofalu amdano, na gwneud dim iddo dyfu, roedd e wedi tyfu dros nos a gwywo'r diwrnod wedyn. Ydy hi ddim yn iawn i mi fod â chonsern am y ddinas fawr yma Ninefe. Mae'n fendith yn dod trwy hanes Jona, achos mae Duw yn dangos rhywbeth o'i galon i ni. Mae'n dangos rhywbeth ohono ei hun i ni. A tydi e ddim yn syndod nag ydi i Jona. Be mae'n deud? Yn ei wylltineb. Mae'n rhyfedd meddwl am rywun di gwylltio, ond deud y geiriau yma. Ond yn ei wylltineb, mae'n deud, rwy ti'n ddiw mor garedig. Mae'n deud e fel cyhuddiad, yn dydi? Rwy ti'n ddiw mor garedig a thrigarog, mor amyneddgar, anhygoel o hael, a ddim yn hoffi cosbi. A mae Jona fan hyn yn ailadrodd geiriau nath Moses ddeud yn llyfr Exodus. Yr arglwydd. Mae'n ddiw caredig a thrigarog. Mae'n mor amyneddgar a'i haelioni a'i ffadlondeb yn anhygoel. A mae'n dangos yr awydd yna i fendithio. Bendithio Israel, ond hefyd trwy Israel a thu hwnt i genhedloedd eraill. A mae fyna'n le da i ni orffen. Mae hwnna'n bwynt da i ni orffen yna fe. Achos ar ôl y daith sydyn yma, dyn ni wedi cymryd trwy lyfr Jona. Dyn ni wedi dysgu lot am Jona. Dyn ni wedi gweld ei ffeileddau fe. Ond yn fwy na dim, dyn ni wedi dysgu rhywbeth am Dduw. Rhywbeth i'n herio ni a rhywbeth i'n cysuro ni. A mae rhaid ni gofio bod gwahoddiad Duw, nid yn unig i ni ddysgu'r pethau yma, ond i ni deall nhw ac ymateb iddyn nhw. Sut ydyn ni'n ymateb i brif gymeriad y stori yma?
Sut ydyn ni'n ymateb i Dduw ei hun? Fe di'r un sy'n ein gwahodd ni i berthynas gydag e. Yr un sydd am fod yn dad i ni. Yng nghanol yr hanes yma o fethiant a ffyddlondeb, barn Duw a'i ras, dewch i ni orffwys ar hynny bore yma. Dewch i ni weld y gwirioneddau amdano ni sydd yn codi o'r hanes, ond hefyd dewch i ni weld calon Duw, natur Duw, sydd yn wirionedd ar ein cyfer ni. Felly orffen bore yma, dwi jyst yn mynd i fynd dros y 4 pwynt yma eto, 4 pwynt y bregaeth. A gai gwahodd ni jyst i dawelu, os ydych chi eisiau cael llygyd, plygych pen me fyny chi. Ond dewch i ni feddwl ynglyn â'r gwirioneddau yma a sut maen nhw'n effeithio ni. Prif gymeriad yr hanes yw Duw. Fe di prif gymeriad hanes y byd. Mae gymaint yn fwy na ni. Mae gymaint yn well na ni. Fe ydy'r dechrau a'r diwedd. Nid cymeriad unigryw ydy Jona. Dyn ni'n debyg iawn iddo fe mewn gymaint o ffyrdd. Dyn ni'r cymysgedd yma o fethiant a ffyddlondeb. Oedd Jona'n debyg iawn i'r brawd mawr yma yn amig y mab y frydlon. Oedd yn meddwl bod yna rai pobl yn heiddi trigaredd Duw a rai ddim. Ydyn ni fel ni? A wedyn mae Jona mynd nôl at ei bechod cyntaf a meddwl fod e yn gwybod yn well na Duw. Dyma'n cytuno gyda chynllun Duw. Dewch i ni fod yn fodlon i ildio a bod yn fodlon troi at Dduw i gael help gyda hynny. Ac yng nghanol y gwrthryfel yma, yng nghanol y gwiriondeb yma, mae yna fendith yn dod. Trw Jona. Mae Duw yn achub pobl Ninefe hyd yn oed trwy Jona gyda'i holl wendidau. A trw Jona, dyn ni'n gweld y gwirionedd rhyfeddol yma am drigaredd Duw ar ein cyfer ni. Dewch i ni jyst gweddio am eiliad nawr. O Dduw ein tad, dyn ni sefyll o dy flaen di fel y gyryda ni. Dyn ni sefyll o dy flaen di fel y cymysgedd rhyfedd yma o fethiant a ffyddlondeb. A ti'n gweld popeth. A ti'n dangos dy gariad a dy drigaredd. Diolch i ti, Arglwydd. Diolch i ti am ddysgu pethau pwysig i ni. Helpa ni i derbyn nhw, helpa ni i deall nhw, helpa ni i gadael i'r gwirioneddau yma effeithio'r ffordd yn ni'n byw, ffordd yn ni'n trin pobl. Ond helpa'r gwirioneddau yma fwy na ddim byd, Arglwydd, i'n tynnu ni ata ti. I'n tynnu ni i eistedd lle dyn ni fod, wrth dy draed di. Yn dy garu di, yn dy addoli di, yn dy ddilyn di, yn dy wasanaethu di. Diolch, Arglwydd, bod hyn yn bosib mewn wirionedd rhyfeddol a bendigedig, bod hyn yn bosib i rai fel ni. Diolch i ti, Arglwydd. Amen.